Ja mám doma článku, že to jsem se však renovuje. A Vitaru a Hendo to publikovalo. To mám velkou radost. A z kterého mám na to? Potom na sajdu. Ale je to jiná členika. Thank you.
niekedy stačí typicky. Ale tam je bahínko, dívaj. Áno? Nevedel, že sa to dá tak hoci kde. Á, dobre. On išiel predom. Hej. Thank you.